Bapa kami yang bertakhta di Kerajaan Surga, puji syukur kami panjatkan ke hadirat-Mu, ya Bapa, atas penyertaan di hidup kami. Bapa, sekarang kami mau mendengarkan pembacaan firman-Mu dalam bahasa Karo dari Kitab Keluaran 16 ayat 1 hingga 36. Berkatilah, ya Bapa, agar kami mengerti firman-Mu dan kami hidup berlandaskan firman-Mu saja. Melalui Anak-Mu, Yesus Kristus, kami datang kepada-Mu. Amin. Manna ras Leto. Kenca bage berkat ka kerina perpulungen bangsa Israel i Elim nari, janah i bas wari pe-15-ken bulan si peduaken kenca nadingken Mesir, seh me kalak enda i gurun pasir Sin, kelang-kelang Elim ras Sinai. I tengah-tengah gurun pasir e kerina kalak e jungut-jungut man Musa ras Harun, nina, "Ulin min marenda mate pe kami ibahan Tuhan i Mesir. I jah marenda banci kami kundul man daging, ras man pangan-pangan si deban asa besur kami. Tapi enggo ibabandu kami ndarat ku gurun pasir enda, gelah kami kelihen seh mate." Erkiteken si e nina Tuhan kempak Musa, "Genduari ateKu ndabuhken pangan bagi udan i langit nari man bandu kerina. Bangsa e arus luar tep-tep wari pepulungsa asa biasna guna wari e. Alu dalan si bagenda banci Kuuji ntah kin iikutkenna pengajarenKu ntah lang. I bas wari si peenemken ibabanalah ku bas kemahna dua kali lipat buena, jenari ipesikapnalah." E maka ikataken Musa ras Harun man kerina kalak Israel, nina, "Kenca ben kari wari ietehndu me maka Tuhan nge si maba kam ndarat i Mesir nari. Erpagi-pagi iidahndu me terang sinalsal kemulian Tuhan, Enggo ibegiNa sorandu jungut-jungut man baNa. IA nge si tuhuna si ijungutindu, sabap kami enda persuruhenNa saja nge ngenca." Tole nina Musa, "Tuhan nge kari si mereken daging man panganndu kenca ben wari, janah erpagi-pagi roti asa atendu buena, erkiteken enggo ibegiNa uga sangatna kam jungut-jungut man baNa. Adi ijungutindu kami, si tuhuna Tuhan nge si ijungutindu e." Nina Musa man Harun, "Suruh kerina perpulungen e reh tedis ngadap Tuhan, erkiteken enggo ibegiNa sora kalak e jungut-jungut." Asum Harun ngerana man kerina perpulungen e, itulihken kalak e ku gurun pasir, janah rempet teridah terang sinalsal kemulian Tuhan i bas embun. Jenari nina Tuhan kempak Musa, "Enggo Kubegi sora kalak Israel jungut-jungut. Kataken man bangsa e maka kenca ben kari wari ialokenna me daging man panganna, janah erpagi-pagi ialokenna roti asa buena atena. Kenca bage ietehna maka Aku, Tuhan, e me kap Dibatana. Karabenna sada rarasen leto si lanai kel langlang buena kabang ku bas inganna erkemah e. Perbahan buena itamburina ingan erkemah e, janah pepagina itamburi embun sekelewet ingan erkemah e. Kenca embun e kabang, lit tading i babo taneh tempasna menipes bagi sisik, melumat bagi bening. Sanga kalak Israel ngidahsa, la itandaina kai e, e maka nungkun-nungkun ia sapih-sapih ia kai e. Nina Musa man bana, "Enda me pangan si enggo ibereken Tuhan man panganndu. Enggo iperentahken Tuhan maka sekalak-sekalak kam pepulungca asa iperlukenndu, 2 liter man tep-tep anggota keluargandu." Minter ilakoken kalak Israel bage, deba ipepulungna lebih 2 liter, deba kurang. Kenca isukati kalak e, kalak si lebih ipepulungna la ia kelebihen, janah kalak si kurang ipepulungna la ia kekurangen. Asa perluna saja ngenca terpepulungsa sekalak-sekalak. Nina Musa man kalak e, "La ise pe banci munikenca seh pepagi." Tapi lit deba si la megiken kata Musa, e maka isimpanna deba. Pepagina enggo berngan janah seh kal bauna, e maka merawa Musa man kalak ndai. Tep-tep erpagi-pagi sekalak-sekalak pepulung asa si iperlukenna, janah kenca enggo las matawari, asa kai si tading i babo taneh keri melengas. I bas wari si peenemken ipepulung kalak ndai pangan dua kali lipat buena, e me 4 liter guna sekalak jelma. Kerina peminpin-peminpin perpulungen e reh ndahi Musa guna ngataken kerna si e. E maka nina Musa man peminpin-peminpin e, "Enggo iperentahken Tuhan maka pagi me wari pengadi-ngadin si badia, si ipersembahken man baNa. Panggang janah tanggerkenlah kai atendu si man tanggerenken, serapkenlah asa kai si la keri, janah simpan guna si pepagi." E maka sue ras si iperentahken Musa isimpan kalak ndai asa kai si tading seh wari si pepagina, si e la macik janah la berngan. Pepagina nina Musa, "Panlah enda sendah, sabap sendah e me wari Sabat, sada wari pekesahken si ipersembahken man Tuhan. Erkiteken si e labo lit idatndu pangan i darat ingan erkemah enda. Enem wari arus ipepulungndu pangan, tapi i bas wari si pepituken, e me wari pekesahken, la lit sitik pe kupesusur pangan. I bas wari pepituken lit deba ndarat ndarami pangan, tapi la lit sitik pe idatca. Kenca bage nina Tuhan kempak Musa, "Asa kai nari dekahna kam kerina la nggit ngikutken perentahKu? Inget, maka Aku, Tuhan, enggo mereken sada wari pekesahken man bandu, janah e me sabapna maka i bas wari si peenemken ateKu tetap mereken pangan man bandu cukup guna dua wari. Sekalak-sekalak arus tading i bas inganna i bas wari si pepituken, janah la banci nadingken rumahna." Dage, i bas wari pepituken bangsa e la erdahin. Ibahan bangsa Israel gelar pangan e manna, tempasna bagi buah sinuan-sinuan si kitik, rupana mentar, janah nanamna bali ras cimpa si itama tengguli. Nina Musa, "Enggo iperentahken Tuhan man banta gelah sisimpan manna enda sitik, maka sibuniken man kesusurenta, gelah banci pagi idah kesusurenta e pangan si ibereken Tuhan man panganta i bas gurun pasir, asum kita ibabana ndarat i Mesir nari." Nina Musa man Harun, "Buatlah sada kudin, tamaken 2 liter manna ku bas, jenari tamaken kudin e i adep-adepen Tuhan, gelah ibuniken guna sinusurta." Sue ras si enggo iperentahken Tuhan man Musa, itamaken Harun kudin e i lebe-lebe Peti Perpadanan, gelah banci lalap tersimpan. Bangsa Israel man manna 40 tahun dekahna, ngadi-ngadi seh ia i negeri Kanaan, inganna tading. Sukat-sukat si ipake tupung e isina bali ras 20 liter. Terima kasih, Bapa di sorga, atas firman-Mu yang kami dengar. Pada firman-Mu, Engkau memberi bangsa Israel makan dengan manna dan burung puyuh di gurun pasir saat mereka kelaparan. Kami yakin dan percaya di kehidupan kami sekarang, Tuhan dapat memelihara kami dengan memberi kami cukup makan, ya Bapa. Berkatilah kami, ya Bapa, dalam kehidupan kami, agar kami hidup dalam berkat Tuhan saja. Melalui Anak-Mu, Yesus Kristus, kami datang kepada-Mu. Amin.